Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat me chodet. Jangmi niphai 29 arni, arni kangsam porphai 8 malom, Borpathar Police Station kaparlo lakha 24 Deopani MAC constituency angkang, Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat kopi koson pen lone me chopidet. Sonsi kulat ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke kulat chinghapdet pen hem an chotunbom ahut menmen kulat me kecho chethekdun longsi bangso ame kepamepdunji aphan bor-iponlo. Bonta me kecho akar kethe-o ajok me pamepdun un-edetsi kulat pen kulat along kedo-an ahormu kadokave anam lakh 1 ahormu me chopon laplo pusi kulat ahemphu atum pen chethanpon. Lasi kesung kephovek ahemtun atum pen local MAC Sorbon Kumar Teleng anparta VDC chairperson Alice Teronpi lapen kethe keding atum aphan nerap tha pusi kachiningri padopon. Hanjanglangso pen Rajiv Shen Rongpi nangkepale abirta, Malong News. Tongtang ke nangli pen than pon tha, nanglitum dukan kopi koson pensi me kecholongloklo? Itum dukan ke pini lap sini ta neli dukan do, konat arni kangsam ta, kok ahai ta chojor le, lapen lahai chojor tang-et pen. Ta, ako ta do lo, hem dampo. Bon kanglo, hem damlo, lasi. Nelitum han an chojor dam pen kechopo. Laso kachehang ahut hong nangkebar ahutsi laso me ketheklo. Lasi kopi pen tong kechone kechini damdedetlo lahai ke.